Mayap a panapun pu kekatamu ngan. Pasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless Christopher Apinwar, Richard, Paulo Rey and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Nami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce Arturo Senior, Christy Torres, BNP Choir, Adolfo Garcia, Sikat Almario family, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Lisel Albitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Junior, Erwin and Erwina, Jade and Jerome Asmin, James and Elisa Santiago, Roel Diwa, Andrew Maninang, Debotos ng Santo Padre Pio, Apostolado ning Panalangin, Dantelo Mendoza, Doktora Leling Santiago, Maria Teresa and Noel Flores, Josie Manlutak, Tita Gosum, Jay and Narsen Sampang, Estela Sahagun, birthday Daddy Randy David, Jerlis Bustos, Seth Owen Logrosa, Ibero Campo, Mylene de los Angeles, Ajel Bientua, Josie Betwin. Para king makapasubaling kayadwanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Early Shaltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin, Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Tolentino, Joseph Emilu Ethan, DJ Okomo, Mike Melody Gabriel, Micaela Yang, Dewi Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris, Lisa Pineda, Nel Arlene, Perdi Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joyce Sason, Claire Cassandra, Mary Chloe Maia, Michelle Paulette Dairit, Aileen Gonzalez, Jay Christensen, Estrella Mario Campo, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie, Ronilo, Jennifer, Rain, Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, April Eliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo Alicia Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gonzalez, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chica Reon, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatis, Ralph and Roel Romel Ramir Lodenel, Raymar Manlutak, Florentino and Melba Suba, Larry Garcia, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Ching and Divine Clemente, Frances and Joy Ocampo, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Novanil Nicole Nicia Pineda, Jolan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Jolie Pineda, Nesnes Sumang, Celia Pineda, Antoinette Tuason, Ervin Maria Cristina, Kyle Clay and Mark Arvin Sanchez, Francis Joy Ocampo, Jeffrey Cowling, Froilan Dalit, Precious Elia Yano, Bobit Albert Chano, Maria Gueco, Roman and Miracle Jutim Basde, Nicasio Guenco, Mark Manlutak, Ronald Torres, Ricardo Giao, Perdi and Caridad. Thanksgiving birthday nang Lenin Pangilinan. Tuya? Kaladwa. O. Ali. Kapaldan, kapaldan. Kunang ke pa ing kapaldan. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Taya, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zaqueus Meneses, Lucia Torres, Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Mañalac, Louis Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Mesete, Gabriel Ragonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Laura Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Angelita Dabo, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gracita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Ramon Tuason, Rosario David, Belen Maño, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Aiden Cruz Lopez, Antonia Guevara, Divina Nasing Evangelista, Catalina David, Micaela Yumi Pangan, Engracia Cancio, Janela Malig, Maripe Capid, Paul Castro, Miracle Bustamante, Ira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuaso, Among Raul, Edmina Bandong, Doktora Ronald Talens, Mark Ryan David, Mau David, Armando Dungca, Bonatina Sanchez, Albert Roque, Nening Bituin, Betty Bondoc, Florentina Reyes Jr., Milagros David, John Russell Pangilinan. Para king kapayapan ding kaladua da di Julieta Flores, Ireneo and Rosalina, Romeo Tito Lourdes, Bernardo Hayden, Leonila Heidi Loy, Arsenia Honorio Magdalena Emmanuel, Angelina Gertrude Celedonio Cesar, Roelio Oscar Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto Eduardo Juana Pedro, Mariano Patria Emmanuel, Rosauro Marcelo Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso Gloria Jerome, Maria Julian, Simeon Lauriana Pelino Salome Jose Senior, Isabel Angel Amparo Felicidad, Melanio Paulino Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilio, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana Roberto Belen Dominador Cristeta, Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirihilda Librada Rodencio Reynaldo Nenita, George Torres Antonio Victor Damasa Cosme, Marcelina Carmelita Noel Takeshi Nestor, Hilarion Cristina Roberto Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, April Hilda Encarnacion, Ernesto Benedict, Alan Maria Roberto, Nemerato Benita, Glenn Juliana Segundina Teodoro Senior, Joel Clarita Almario Anacleta Domingo Emmanuel, Pedro Francisca Dominga, Salvador Raimundo Maxima Francisco Senior, Carlito Catalina Primo Mario Lucia Estela, Roxanne Archineco, Oscar Gilbert, Jerry Matias, Juana Nicole Carol, Carmelita Elpidio, Virginia Marcelino Ruben, Arsenia Amparo, Rolando Magdalena Francisco, Abelardo Rita Antonia, Eugenio Clarita Almario, Domingo Anacleta Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita Nathaniel, Orit Obstain, Arsenio Maria Marciano, Estela Marlon, Violeta Jaime, Kiel Harbin, Renato Maria Isidro, Erico Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria Querubin, Prisciliano Antonio, Benita Pacifico, Jerry Alice Ruben Senior, Saturnino Charlie, Rapi Randy, Charlie Fernando, Francisco Senior, Ignacio Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Fermina Pedro, Marcial Godofredo Alfredo Senior, Teresita Reynaldo, Elena Adoracion Serapin, Rosalinda Victoria Marcelo Justin Ernie, Mirna Pablo, Elfreda Paulina Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario Feliciana Nicolas, Apolonia Herminia Hermenegilda Pablo Victoria, Felipe Marivic Antonio Maximo Wilmar Encarnacion, Genaro Nestor Eulalia, Irene Cecilio Aurea, Josie Honorio Arcadia Opelia, Arsenia Jerry Mariano Escolastica Jesus Emerenciana Miguel, Maria Juliana Among Damaso, Jose Apolonia Jel Juan Dominga Transicio, Reynaldo Juanita Jonathan Teresa, Arcadio Alfonso Rosa Rosalinda Romeo, Alexander Felix Angelo, Arnold Calixto Norma Alma, Carl Joseph Jose Juanita, Alfredo Senior, Adelaida Lisel, Jerry Danilo, Eufresina Cesar Consuelo Christian, Joshua, Cynthia Lilian, Rolando Bernardina Bienvenido, Junjun Mateo Maria Pablo Francisco Nicasio, Lydia Roberto Alfredo Barbara Isidro Segundina, Estrella Nicolas Belencia Aldrin Benji Simang, Bebeng Endong, Esong Rolando Cynthia Lilian Felicidad, Eduardo Delfin Melba, Regina Alejandro, Guillermo Brian Benjamin Marcela Kate, Carlos Celerina Ernesto Anacleto, Amparo Aurora Alfredo Arnulfo, Armando, Enrique Victor Manuel Narding Seni Marcelo, Bernardo Felicitas, Eustaquio Nelson Sr., Teresita Santos, Ignacio Cruz Sr., Ronnie Meneses, Jaime Gosum, Flordelisa, Teresa, Francisco, Edgar, Ponciano, Corazon, Bisda, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo ngeni, Huwebes ning ka-25 Domingo ning karaniwan a panaun, makatipun tamu ban pasalamat kareng grasyang pagkalub na ning Dios king kekatamung parokya, lalung-lalu na king grasya da ring alang taung alang sawang susuporta kareng proyektu tamu, king liturhiya, king kekatamung pamagserbisyu, at pangayubug da ring kekatamung kaparokya. At ngeni pasalamatan tala rin pu ring kekatamung malugud, masaya at masuyung Fiesta Committee at deng sablang susuyu king kekatamung parokya. Kaniti pung misa ngeni at kayari, damdaman taya pu ing mumunang pangatigtig na ning kekatamung kampana, me-install pu napun angga pu nanding abak. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang dakal a penandit, e tamu meging mapasalamat kareng grasya na ning Dios. Karetang dakal a penandit, e tamu meging matula king tagumpe da reng aliwang tau. Karetang dakal a penandit a pinili tamu mu nanung makapagpasaya kekatamu. Penggulutan tamu ing katungkulan tamu ban sumaup kareng aliwa at magsakripisyu para karela. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Ginu Jesus, ikang makibalu king malilyari keti yatu at king mabilug a sikluban, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang makabalisa karing taung mitmung dewakan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang kekaming santungan king balang panaun, kanawan man o kasakitan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, Dios ning kayupayan at Ginu ning pakalulu, panimunan mu ring takbang mi king aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu na sanang ing salawayan nang kaugalian ning makataung pusu at ding angganan a bibili ning pamagkulang mi king kapanayan, e ra ke sana darayu keka, ikang pagmulan ning sablang kayapan. Ing kasalpantayanan babie ne kekami ing pangaku ning kapayapan at ipakilala na ing kayadwanan na ning lugud. Ilako mu sana kekami ing kaimutan a palabug king panimanman na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasa king libru ning Ecclesiastes. Ala yang kabaldugan, wa, ala yang kabaldugan ing bie, ngana ning talapanaral. Nanu mo ing pakinabang na ning taung alang patugut magobra? Salasalisi ing panyatang da at paglako ring lahi. Dapot ing yatu manatili ya, antimo ing sadya. Saslag ya ing aldo at kaybat lumbug ya. Makanyan ing parati nang daraptan. Tutyup ing hangin king mauli, tutyup mu naman king dane norti. Durut-durut alang patugut ing angin, tutulandung ing danum da ring ilug king dayat malat. Dapot anggaman ngeni, e pa mitmu. Kaybat magbalik ing danum karing ilug a nung nu menibatan, at tulandung na naman king dayat malat. Miyangganan ing sablang bage king kapagalan. E ya sasawa ing mata king pamaglalawe na. at ing balugbug king pamakiramdam na. Itang milyari king panaun a milabas, ya naman ing mangapalyari ngeni. At ing milyari ya naman ing miyulitan alang bitasang bayu. Ngarang sasabi ring aliwa, "Lawan mu ini, bayu ya," dapot e ra balu king ita malambat nang milyari. Bayu ta palinto keti king yatu, alang makaganaka karing bage milyari na king milabas. At ing mangapalyari ngeni, makalingwan ngan king panaun a daratang. Ing amanu ning Ginu. Dalit at pakibat. Ing Ginu, ika ing kekeng maging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ulitan taya pu. Ginu, ika ing kekeng maging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sasabian, "O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu." Anti la mong patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Pakibat pu. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Tatange na la ring tau anting agus ning albug. Kasing kaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut. Aneng abak sisibut, kabang abak pa sagiwa la at mamulaklak, pangabengi lanat na la. Pakibat pu. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Pakibat pu. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Kagising mi neng abak, katmuan mu na ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Pakibat pu. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Herodes, ing gobernador na ning Galilea, abalita na ngan ing bage mangapalyari. Tutu yang mababalisa pamisip, uling ding mapilan sasabian da king i Juan a Maminyag, sinubli yang mebie. Ring aliwa naman, sasabian da king ing propeta Elias dinatang ya. Ding aliwa naman, sasabian da king ing metung karing propeta king mumunang panaun, sinubli yang mebie. Inya nganang Herodes, "Pepatabtab ke batal i Juan, dapot ninu iting lalaking babalita ra?" At pekikwanan neng akit i Jesus. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nandin pung makalukluk keta king gulut. Makapikit ku pu nandin keta gulut. Atin pung dinalan kanaku, sabi na, "Ay, matudtud ya, mapagal ya," ngana pu. Ay, pota pung tutuki yu ku pung akit karin, e ku pu matudtud. Mangadi ku pu kanita. Sometimes we have to learn to pray with our eyes closed. E ku pu matudtud, e ku pu migaganaka. E da ku pu tutudturan kening kilub pisamban. Anya pung misan, mekipag-birthday ku pu ketang anak na ning kanakung kaluguran. Seventh birthday na pu nitang kayang anak. Kadwa neng anak, seventh birthday. Ketang metung na pung dake ning programa nining birthday, nining children's party para ketang anak na. Pinila la ngan dening kakaluguran na ning anak na, deng kaklase na, pinila la ngan ban kanita dinan deng iduang da kaya itang regalo da. So, metung-metung pu, bibie da itang regalo da ketang mag-birthday. Kabang magkanta lang birthday song. No kasayangan deng tau, no karakal mamie regalo, no karakal deng kaklase na at kaluguran na nining anak a mag-birthday. Masaya la ngan deng tau, except for one person. Maili la ngan, masaya la ngan deng tau, except for one person. Ating metung e masaya king buung party. Kening siping na nining mag-birthday, atyu ya i wali na. Mangaga yang masikan. Magkanta la ngan deng tau, masaya ya ini mag-birthday, dakal ya tatanggapan regalo. Pero ating magdili-diling taung malungkut king birthday. Itang wali na ning mag-birthday. Kabang magkanta la ngan, mamie la ngan regalo, gagaga ya kening siping nang koya na ining wali na ning mag-birthday. Apansinan ku, isipan ku, gagaga ing anak ini, ngaku king sarili ku. Linapit ya i ima na. Linapit ya i ima na kening anak nang mas malati. Mga 5 years old ya pu siguru ining kapatad na nining mag-birthday. Kitnan ne, "Bakit ka umiiyak?" sabi nang ima nang makanyan. "Bakit ka umiiyak?" Mekibat ya pu ining wali. Mekibat ya ining 5-year-old a wali. Sabi na, "Kasi po si kuya maraming gifts." Sabi na, "Kasi po si kuya maraming gifts," nganang makanyan. Pekibat nang ima na. Aba, in-English ne pung ima na. Sabi na, "Aren't you happy that your kuya has many gifts?" Sabi nang makanyan. "Are not you happy because your kuya has many gifts?" Sabi nang makanyan. Mangaga ya pa murin ing anak. "Kasi si kuya maraming gifts, ako wala," sabi nang makanyan. "Maraming gifts si kuya, ako wala," sabi nang makanyan. Tita Judy, makanyan ka mangaga? Kalupa me itang anak, wala makanyan, makanyan ya ring kalati itang anak. Sabi na pung ima na kaya, "Dapat happy ka," nganang ima na kaya, "Dapat happy ka. Kasi si kuya, maraming gifts," sabi niya. "Dapat happy ka kasi si kuya maraming gifts. Kapag birthday mo rin," sabi niya, "kapag nag-seventh birthday ka rin, meron ka ring party-ng ganito at marami ka ring gifts," sabi nang ima na kaya. Pekibat na ning anak, mesala ya lupa ing anak. "Talaga, Mami?" ngana makanyan, "talaga?" "Yehe," ngana makanyan. Saka ne kinaul i koya na. Kinaul ne mag-birthday, "Kuya, happy birthday," ngana makanyan. Mesaya ya bigla ining anak. At keni ke pu biglang aganaka, anyang babalikan ke ining istorya, anyang aganaka ke pu ining istorya ngeni. Nung atatandanan ye pu, E ku pu balu nung last year ita, 2 years ago, ing Pilipinung linaban king SEA Games, skateboard competition. Nung atatandanan ye pu, i Margielyn Didal. Nung atatandanan ye pu. Anya pung linaban ya king SEA Games, e ne pu ikwa itang tricks a pakikwa na nang gawan ketang skateboard competition king SEA Games, king aliwang bansa la linaban. Pero nyang e ne ikwa, mig-landing ya, ayari ne ing routine na, pero e ne ikwa. King malaguang sabi, mesambut ya pu. He was only seventh place ketang competition. Pero nyang meyari itang routine na, imbes na makasimangut ya, maili yang meyari king laban na i Margielyn Didal. Ikwa no pang pig-cheer deng kalaban na, maski pa mesambut ya. Ikwa no pang pig-cheer deng kalaban na, o tuni pa ing masanting nang gewa. Itang inchik a kalaban na, tiruanan ne pa. Itang inchik a kalaban na, tiruanan ne pa. At menyambut itang inchik a kalaban na. Uling tiruanan neng Margielyn Didal. E me ikwang medalya, pero ikwa no pusu ring dakal. E menyambut, pero champion ya king pusu da ring menakit king tulang pepakit na. She may not have won a medal, but she won the hearts of many. And I think that is what we can call happiness made in heaven. Ulitan tayo po, happiness made in heaven. Ulitan ye po. Happiness made in heaven. Tuwang galing sa langit. Tulang melalang king banua. Potang matula ka, ali mu king tagumpe mu, nune masaya ka naman king tagumpe da ring aliwa. Pwede tayang ausan yan, happiness made in heaven. King kekatamu pung ebanghelyu, dimdam taya i Herodes nung makananu yang megulu isip, pauli na ning babalita ra kaya tungkul kang Jesus, ngara kaya, i Jesus, ya pin i Juan Bautista, sinubling mebie, ya pin ya i Elias, ngara reng aliwa. O kaya metung yang mibangun a propeta, anyang minuna pang panaun. Ating reaksyon nang Herodes, mitakutan ya, anya e na atanggap. Kaya ngana, pepatabtab ku ne batal i Juan Bautista, pero ninu ining daramdaman ku ngeni? At e ya pepatugut anggat e na ababalu ninu ining tau ngeni. E pepatugut menintun kang Jesus, ngana ning kekatamung ebanghelyo. Pekikwanan neng ikit i Jesus, uling ikit ne anting kakompetensya. Ikit neng Herodes anting kakompetensya i Jesus king kasikatan at king kayupayan. E pepatugut uling ikit neng sagabal karing kayang plano. E pepatugut uling ikit neng panibatan ning kapagmulalan at mala i Jesus. Herod saw John and now Jesus as competitors in power and influence. E pepatugut uling buri na iya mung mayupaya. E pepatugut uling buri na iya mung bida. E pepatugut uling buri na iya mung masaya. E pepatugut menintun. E pepatugut menintunan kasikatan at kayupayan. Uling king kamatutuanan, i Herodes ala yang pikabsian, tune tula e miririnan, uling ala yang kakontentuan, anya ing pusu na ala yang karatunan. Dakal kekatamu, dakal pu kekatamu, kalulu man o makwalta, kayanakan man o atsu na king ketuan, king bie tamu, agyang makananu mung pibalabaligtad ing e gana-ganang gagawan tamu, tula ing panintunan tamu. E mu ne man gawan ing metung a bage nung e tula ing kekang pagnasan. It is always happiness that we seek. Agyang pang masakit ing bage, gagawan me, because in the end, balu mu tula ing kamtan mu. E ta papatugut magaral, e ta papatugut magobra, e ta papatugut mangadi, e ta papatugut king nanu man. Bakit? Uling tutu, ring pusu tamu ala lang karatunan, anggang akit ding tune pibandian at kapaynawan. kanwanan a ganap a tula a kekatamung panintunan. Happiness is the primary goal of all our endless search, tireless endeavors. Tula ing sangkan ning kekatamung anggang alang patugut a kapamalakan, alang patugut a kapanintunan. Tula ing buri tamung akamit maski nanu man ing kekatamung alang patugut a gagawan. Atin waring mibie-bie a lungkut at kasakitan ing kayang pantunan? Palage ku pu, ala na ku manakit taung makanyan a king kayang bie, ing buri na kalungkutan at kasakitan. Maski pa retang ausan tamung masokista, detang taung buri da ing panasakitan, buri da ing sakit, buri da ing panasakitan, uling ita ing tula da. Tula pa mu rin ing pagnasan da. Tula, ganap a tula pa mu rin ing alang patugut tamung pantunan, king katataulian, at maski makananu mung lawan. Name it. It is happiness that is the end goal of it. Pero ing kutang, nukarin taya panintunan? Ing kutang, nukarin me panintunan ing kekang tula? Nukarin me panintunan ing kekang tula? Nukarin me buring akit ing kanwanan, ing kanawan a kekatamung pagnasan? Karing pibandian? Karing kayamanan? Karing bage kekang apagtagumpayan? King kasikatan? King kayupayan? Panibatan no ning tula, wa? Pero mapupupus la, mawawala la reti ngan. Anya pin dakal a tau, kalupa nang Herodes, agyang pangikwa da no reti ngan, lawan yu, dakal kareti ala lang karatunan, ala lang kapaynawan, akakwa ra pa maski makwalta na la, akakwa ra pa ing mangalalu karing aliwang kalupa dang migtagumpe at mibagwa king bie. Bakit? Uli pin ala ing tula kareti ngan. Ing kutang ngeni, o nukarin pu ing karatunan? Nukarin pu ing tulang kekatamung panintunan? Lawan taya ing pitatakutan nang Herodes. I Juan Bautista e wari. Bakit? Uling i Juan Bautista, agyang kapalit niti ing bie na, uling ing tula na ala king sarili na, ikwa na at ayagyuan nang migsalitang kayapan at katuliran. Uling ing tula na ala karing bage, nune atsu kang Jesus. At king makanyan pung paralan, kekatamung pansinan, o te tamu pu lawan. Lawan yu ring mapilan a balu tamu, sabian ta nang kalulu la, mesambut la karing karelang kabiayan, e la mibagwa king karelang kapanintunan. Kalupa nang Margielyn Didal, mesambut king laban. Pero kalulu la man, masaya la pa mu rin, uling maganaka at masipag la ring karelang anak, ala lang lalamangan a tau, masaya la king bie ra. Lawan yu la ring mapilan a balu tamu, makwalta la. Kalupa nang Margielyn Didal a masaya king gagawan na at sasaup ya pa. Masaya la, ali uling makwalta la, matagumpe la, at mabandi la, masaya la. Bakit? Uling makasaup la karing magobra ra, apapagaral da la, makauli la ring magobra ra, e la daranup ding sosopan da, ing tula da, ala king sarili ra, nune atsu king taung asosopan da. Ala karela, nune atsu king ararapat da, at karing asosopan da. Yan ing tula mu namang kailangan tamung pantunan. Ing tula a manibatan king tula da ring aliwa. Maging masaya tamu, uling masaya la ring aliwa. Yan ing tulang ibat banua. Tulang e da apanako keka, uling alayu keka, atsu ing tula karing aliwang tau, ausan tamung happiness made in heaven. Uling tula yang e makasandal karing pibandian, nune tula yang manibatan karing akakit mung lupang makatiman, kakaluguran a mipaldan, siping bale ating apagtagumpayan, kakilala mung migbunga ing pigsumikapan. Let us cheer for them. Let us be happy for them. Let us rejoice with them. That is happiness made in heaven. Kekatamung sabian, karing sarili tamu, "Until it is my turn, I will clap, I will keep clapping for others. Until it is my turn, I will keep cheering for others." That simple. That is simply the way to happiness made in heaven. Kalupa na pu ning peganaka ku kanitang milabasan, ngaku migpaganaka kanita. Remember, 90% of the world's wealth are shared by only 10% of the population. And 10% of the world's riches, pagdamutan da ring 90% karing tau na ning mundu. The world is just enough for our need, but the world will never ever be enough for our greed. Ing yatu, sapat ya mu karing pamangailangan tamu. Pero ing yatung ini, kapilan man, e maging sapat karing katakawan at kasakiman tamu. Paganaka na ning mumunang pamamasa, alang kabaldugan ing sabla, wa, alang kabaldugan, ngana ning talapanaral. My dear Betisenians, young people, parents, and elderly, we may now want to start seeking for that which matters the most, for true happiness, that which is not vanity, that which cannot be acquired by sheer greed and lust, those which are not things. Sa bandang huli, hindi makakapagpasaya sa'yo kung ano ang meron ka. Dahil sa bandang huli, ang tanging makakapagpasaya lamang sa'yo ay kung sino ka at sino ang meron ka. E ku magal mulit-mulit sabian ini, hindi makakapagpasaya sa'yo kung ano ang meron ka. Ang tanging magpapasaya sa'yo sa bandang huli, kung sino ka, sino ang meron ka. Kaibigan, kapamilya, kabutihan, Kristo. Sila lamang ang mahalaga at makakapagpasaya, makapagbibigay ng tuwang galing sa langit, happiness made in heaven. Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang yampang ding panalangin ning kekatamung balayan. Kapatad, ing kabiasnan a ibat babo, magdalang kapayapan, ganaka at mayap a pilubluban. Ibuklat tala ring pusu tamu king dibinung kabiasnan, para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu, lalung-lalu na ring taung mangailangan at kababayatnan. Nga tamung manalangin, Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing sablang makatagulaling king obrang pastoral, mananu na sanang ing mapakumbaba rang pangayatsu, pagdala nung kapayapan, pamidamayan, at pamisanmetung king lugud ding mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ila sana anting talasuyu ring tau, magdala lang kapayapan, kaayusan karing maguludang dake ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing sablang alang obra king maligwang panaun, Mitatag la sana ring bayung kapanintunan, ban makapagbalik king karelang dignidad anting tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para kekatang ngan makatipun keti, ban pagmasusyan ing lugud ning Ginu, kalingwan ta la sana ring kekatang kamua, laban king aliwa at ilele ring maimut tang ambisyun at kapagnasan, mitmung kababan magobrang miyabe-abe, ban italakad ing metung a tune lipunan Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. King katahimikan da ring kekatang pusu, aduan tamu king Dios ing sarili tamung kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, pagmulan ning kabiasnan at kapayapan, karatunan ding kekaming pusu. Pakiramdaman mu ring kekeng panalangin, mananu na sanang king pusu't kaisipan mi, magtiwala kami keka, ban atalakad ming metung a lipunan, a nung nu ing dibinu mung kaburian ya ing mag-ari at matutupad. Ing kaburian mu a ring milelele, mibalik la king kalingapan da ring keraklan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka, Ginung Dios ning meto sa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku't kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ing Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting dalise sakripisyu a daraun mi para king pangapatawad ding kasalanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. E kukupas ing lugud mu king kapamilatan ning mayap a balita a penaral ning Anak mu, pibuklud-buklud mu la ring tau ibat karing miyayaliwang lahi king metung mung kapulungan. Pasulungan me ing kapulungan mu king kapamilatan ning upaya ning Espiritu mu, ban pisanmetungan na la ring sablang anak mu king metung mung aptas. Babie yang patutu king alang anggang lugud mu. Pasiknangan na ing kapanayan mi, tanda na mu naman ning tune ing alang anggang tipan a pengaku ampon tiparan mu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, ing banua ampon yatu, daralit ne ing masayang kapurian mu, kabang ikami, kambe ning mabilug a banal a kapulungan, papasyag na ing ligaya mu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal ka't mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal ka't mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, a Tiubusal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing Banal a Kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni ipanigapu mi keka, O malugud ampon maganakang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak. Kanita, mialilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa, at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, Binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngeni, O Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasang ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus, ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, O Ibpa mi. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pagamuamu mi keka, ibayu mi king sala ning mayap a balita ing banal a kapulungan mu, keti king Arkidiosesis ning San Fernando, lalung-lalu na keting parokya nang Santiago Apostol. Balikdan ming buklud ning pamisanmetung ding talasalpantaya ampon pari, ban kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, at ing mabilug a kapulungan ding obispo, sunlag yang masala antimong waga ning pamisanmetung ampon dalan ning kapayapan, busal ning yatung gagabakan ning pamisagsagan at susugatan ning pamikasama. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da, layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nu kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga, karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding martir, at ding sabla mung banal, lalung-lalu na i San Padre Pio at Beato Juan Pablo ing mumuna, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, aus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong kekatamung kapatad. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, antimong mikakapatad, idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamisanmetung. Sana kami ning katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo. Pagkalub ning kasalanan ning yatu. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing panibatan ning tulang alang kapupusan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panaun ning kasakitan, e mu painan ing lub mu. Dios balu na, akakit na, masakit mung kabilian. Manalig ka king lugud na, e na ka paimburisan. Dios ya para kekatamu, malugud karing tau. Sasabian da't babalita, laganap kasakitan, bahu daranup pagkulangan, ing karelang kabiayan, e kaya iti paganaka, kekatang mamalukan, para lasing kasakitan, sariling kagagawan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mu keng bayung kapanenayan kaniting Eukaristia. Ing upaya ning kekang lugud, isundu na sana ing magligtas nang obra busal mi, at idala na kami king tulang pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, pasalamatan tala ring kekatamung Fiesta Committee at ding donors na pu ning kekatamung kampana, ring Aguilar at Beltran family. Palakpakan tala pu. Pasalamatan tala pu king alang likat at alang sawa dang suporta at alang kapagalan dang pamagobra para kareng proyektu na ning kekatamung Fiesta 2022. Fiestang masaya, fiestang tutu, masaya at masuyu. Agyang pung reng mapilan karin, mangapile-pile na la mu, mumunta la pa murin pu kening pisamban. Dakal a dakal pung salamat kekayu at kareng sablang alang tuknang magmasabal king kekatamung parokya at kareng proyektu na. Kayari na pu ning misa ngeni, atin pung dinner. Invited tamu ngan pu. Kayari na pu ning misa ngeni, invited tamu ngan pu keng dinner, keng kekatamu pung BUB. Tama, keng kekatamu pung BUB. Pakanan da ko pu keng kekatamung BUB, deng kekatamung Fiesta Committee 2022. Dakal pung salamat kekayu. At kayari na pu ning misa ngeni, damdaman taya pu pasibayu ing pangatigtig na ning kekatamung bayung kampana. Soft ringing ya pa mu pu kanini. Kaya pa mu pu kanung Sunday ing formal ringing. Atin ya pa pung makanita. At panalangin ku pu at asahan tamu ngan, a king balang panaun a daramdaman tayang titigtig ing kampana, aliwa mu ing kampana ing kekatamung daramdaman, nune ing boses na ning Apung Ginu a mamaus kekatamu magbalik lub. Mibalik king kekatamung lub, magbalik king kayang lub, mibalik king pisamban, makiabe karing aktibidades, makiabe king karing gagawan na ning katawan nang Kristo, a yapin ing Santa Iglesia. Balang daramdaman taya ing pisamban, sa bawat tunog na naririnig natin sa simbahan, tinig sana ng Diyos ang ating naririnig, na tumatawag lahat sa atin, ang hanapin natin, happiness made in heaven. Tuwang mula sa langit, dahil tuwa na hindi nanggagaling sa atin, kundi tuwa rin na nanggagaling sa tagumpay na nakikita natin sa ibang tao. Magdiwang tayo kasama nila, maging masaya tayo para sa kanila. Yun, magbibigay ng tunay at walang hanggang kagalakan sa atin. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalalam nang kapagnasan ing pusu yu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios. Aku pu mismung manik karin para patigtigan ke pu ing kampana. Bye-bye.